De 30-jierrige Dalgaard komt fan it Deenske Viborg. Dêr waard er mei 18 goals yn 33 wedstriden topskoarer fan de Deenske kompetysje, wylst syn klup degradearre. De spits wit dat it net maklik is om Finnbogason op te folgjen, mar hy tinkt wol dat hy der 20 of mear ynlizze kin dit seizoen. I have big self-confidence, so I'm good at two things. One of them is scoring goals. The other is missing chances. So that's two things. You always miss some chances, but you have to keep believing in yourself. And I want to do that, and I do that. And I know when I've missed one chance, then I know then I'm one step closer to making a goal. Trainer Dwight Lodeweges hat in soad fertrouwen yn de nije oanwinst. Mar neffens him is it alvetal noch net yn evenwicht en moatte der noch spilers by komme. Ik vind dat er links voorin en rechts voorin en links achterin, dus linksback en linker centrale verdediger, dat moet er eigenlijk nog bij komen om in ieder geval de selectie in balans te krijgen. En wat hat de klup dêroer sein? Is dêr romte foar? Die zijn er helemaal mee eens.